En Eclesiastés, capítulo 3, verso 1, ¿alguien puede leer ahí en su Biblia de electrónica? Porque no hay luz. ¿No tienen? ¿Alguien trajo Biblia en su celular? A ver, vamos a ver a Joshua. Joshua, lea Eclesiastés 3:1. ¿Cómo dice? Esto es una conferencia, no es una predicación. Que quede claro, amén. Por eso estamos dando las citas bíblicas para que nos apoyemos y no hablemos de más. ¿Cómo dice? Ajá, 3:1. Amén. Todo lo que se requiere, todo tiene su tiempo. Para ustedes, tiempo de su infancia, tiempo de su adolescencia, tiempo de su juventud y tiempo de su enamoramiento. ¿No les suena bonito eso? Pero muchas veces unos brincan tiempo de la adolescencia al tiempo del enamoramiento. No reconocieron la juventud. Por eso es importante que el joven no despierte el amor antes de tiempo. Esperen, jóvenes. Algunos tienen sueños, pero unos dicen, no, pues que yo sueño que estoy con el muchacho. Es que yo sueño que tengo tomado de la mano a aquella muchacha tan bonita. Seguramente que el Señor me está enviando, el Señor me está dando revelaciones. Oye, jóvenes, es importante entender entonces la formación, una formación sólida en el noviazgo. No se adelanten. Hay que planear, hay que orar, hay que pedir a Dios su voluntad, que Dios nos guíe. Yo no sé cuántos de los que están aquí ya se enamoraron alguna vez. Levante la mano que ya se haya enamorado. Yo, hermano, ya me enamoré y sigo enamoradísimo. Sí, eso es verdad. Sigo enamorado. Y mi chica está allá. Gloria al Señor. Sigo enamorado. Pero lamentablemente, una vez le pregunté a una pareja y le dije, oiga, ¿ustedes que ya tienen tiempo enamorados, ya son novios? Dice, sí. ¿Y cuándo termina su noviazgo? Pues una vez que nos casemos se acabó el noviazgo. Y no es verdad, jóvenes. El noviazgo sigue, el enamoramiento sigue su curso. Se corta, se acaba cuando viene y piensan en el divorcio. Se acabó el noviazgo, se acabó el enamoramiento. Lo único que ven son contrarios, enemigos. Por eso, jóvenes, es necesario planear. Mire, ustedes saben muy bien que el casamiento no es solamente para un año o 2 años, es para toda la vida. Entonces, miren, la etapa de la juventud es un tiempo para buscar especialmente a Dios, a Dios, a Dios. Yo solo lea Eclesiastés 12:1, muchos lo saben de memoria. Es un tiempo. A veces se confunden los jóvenes, es que hermano, ya soy joven y ya, hermanos, estoy desesperado, pero recomiéndame una chica. Y las muchachas dicen, recomiéndame un muchacho, hermano, pastor, por favor. ¿A quién me recomienda, pastor? Mira, ya tengo 15 años, 16, y no quiero llegar a los 18. Sino antes de enamorarme, quiero enamorarme. Cálmese. Escuche para qué es la juventud. A ver, escuche, fuerte, fuerte. Acuérdate de tu Creador en los días de tu juventud, antes de que vengan los días. Ahí nada más, gracias.
Acuérdate, joven, en tu juventud lo que tienes que hacer es acordarte de Dios. Por eso dijimos que la etapa de la juventud es un tiempo para buscar especialmente a Dios. El joven ama a Dios con todo el corazón, con todo el alma. El casado tiene cuidado de amar a su esposa, a su esposo. Pero el joven dice, yo amo a Dios sobre todas las cosas. Yo doy toda mi fuerza, doy todo mi tiempo. Por eso le dicen a los jóvenes, jóvenes, lo queremos aquí a las 5 de la tarde. Y los jóvenes ya están a las 5 de la tarde. Pero dile a los varones, dile a las damas, dile a los casados, hermano, es que tengo este compromiso, es que, ¿sabe qué? Estaba yo viniendo y es que sucedió algo, tuvo que pasar algo. Entonces, por eso el Señor nos dice, acuérdate muy bien, aprovecha ese tiempo en tu juventud, porque va a llegar el día, los días malos, esos días malos que tú no vas a poder, aunque quieras, pero tienes otras prioridades. Ahora que puedes, ahora que eres joven, ahora que tienes tiempo y tienes fuerza, échale muchas ganas, jóvenes. Amén. ¿Cuántos jóvenes dicen amén? En segundo lugar, los jóvenes o los adolescentes inmaduros aún están en etapa de formación y apenas están en esa etapa de formación, ya quieren brincar al otro escalón, ya quieren ser padres, quieren ser madres. Cuidado, jóvenes, que esto no suceda en Príncipe de Paz. Amén. Amén. Que no suceda eso en Príncipe de Paz. Apresurarse puede llevarles a situaciones lamentables. Sí, jóvenes, no se apresuren. Ay, no se apresuren, porque pueden lamentarse después. Hay jóvenes que se apresuran. Yo le daba una enseñanza a la juventud y les decía, cuando el adolescente apenas está abriendo los ojos y empieza a enamorarse, al primero que se le atraviesa, se enamora, porque no sabe qué quiere decir enamorarse. Por eso ustedes ven que hay señoritas de 15 años se enamoran de uno de 40 años. Y uno se pregunta, pero hermano, ¿cómo pasó eso? ¿Cómo es posible que esa muchacha, cómo es posible? Ay, Dios mío, no lo entiendo, no lo comprendo. Porque apenas abrió los ojos y vio al príncipe azul, dice, ese es el azul. Cuando que no era azul, ese ya es bien trabajado y cansado. Sí. Y la joven o el muchacho o la muchacha dice, Dios mío, esta es mi oportunidad. Y de repente, ¡pum!, se casan. Y de repente, hasta hijos ya tienen, igual de su edad. Dios mío, ¿qué clase de vida va a llevar ese muchacho, esa muchacha con esa situación? Tal vez ustedes digan, hermano, eso le pasa solamente a las muchachas y a los muchachos nunca. Yo no he visto un muchacho con una persona mayor. ¿No lo han visto ustedes? ¿No? Pues abran los ojos. Si hay jovencitos con personas ya de 40, sí, esa es mi princesa. No sé si es azul o es rosada, no sé, o es rosa. No sé qué color es, pero el asunto es que el muchacho dice, esta es mi oportunidad. Aceleran el amor, se apresuran.
y después son llevados a situaciones lamentables. Cuando abran bien los ojos, entonces lo primero que dicen, y aquella mujer tiene 60 años y, y el muchacho todavía tiene 25 o 30, o a viceversa, la muchacha tiene 30 y aquel varón tiene 80. Dios mío, ¿qué hice? Quiere salir corriendo, pero es demasiado tarde. Eso es que no abrió sus ojos, aceleró el amor y ha caído en situaciones lamentables. Por eso Cantares 8:4 nos dice que no se debe apresurar el amor. Joshua, ayúdenos. Proverbios 5:7. ¿Cómo dice? Si usted lo puede encontrar en su Biblia, puede hacer. 5:7. Ahora pues, hijos, oídme y no apartéis de las razones de mi boca. Sigue el 8. Aleja de ella tu camino y no te acerques a la puerta del pecado. Sigue. Para que no des a los extraños honor y a tus años al cruel. ¿Escucharon? No des tus años al cruel, al malo. Aguanta, aguanta. No desperdicies tus años. Y sigues leyendo hasta el 14. Vas a ver que es importante que nosotros como cristianos aprendamos a depender de Dios. Que la juventud de hoy aprenda a depender de Dios. No aceleres el amor. Toda vez que la Biblia habla de enamorados, lo relaciona con el mal, la tristeza y el castigo. Toda vez que la Biblia habla de enamorados, lo relaciona con el mal, la tristeza y el castigo. Hay quienes dicen que la Biblia no habla de enamorados o que no menciona la palabra enamorados. ¿Ustedes qué dicen, hermanos? ¿La Biblia habla de enamorados? Lo cierto la Biblia sí habla de enamorados. La Biblia menciona la palabra enamorados solo para relacionarla con algo negativo. Si ustedes van en la Biblia, se van a dar cuenta de las historias en el Antiguo Testamento, 2 de Samuel 13, 1 al 15. ¿Se acuerdan cuando los hijos de David, cuando Amnón, aquel joven, hermano de Absalón, se enamoró, o sea, Amnón se enamoró de su hermana Tamar y se enamoró perdidamente y dice, es mi hermana, pero la quiero mucho, es mi hermana, pero no hay otra como ella, es mi hermana, pero y se enamoró, terminó abusando de ella sexualmente para después despreciarla terriblemente. Qué triste situación. ¿Puede usted imaginarse que eso suceda en una familia? Y la palabra de Dios nos sigue hablando también cuando, si vamos en Jueces 16:4 en adelante, nos habla de un hombre que ustedes conocen, a Sansón. Sansón estuvo lejos del consejo de sus padres y se enamoró perdidamente ¿de quién? Exactamente, de una filistea llamada Dalila. ¿Sí? ¿Y dónde se acabó Sansón? Terminó siendo traicionado, esclavo y muy humillado por sus enemigos para luego morir con ellos. Así termina una situación terrible, trágica. Jóvenes, hay que aprender a enamorarse.
Porque a veces los jóvenes no han tomado curso de enamoramiento. ¿Habrá curso de enamoramientos? Vamos a preguntar a los hermanos grandes que están aquí. Hermanos adultos, ¿habrá curso de enamoramiento? Dijeron amén. Sí hay, hermano. Acérquese a sus consejeros, acérquese a sus papás. Dile a tu papá, sácalo un día allá afuera y préndele allí una fogata. Dile, papá, venga, quiero hablar contigo. ¿Cómo puedo enamorar a una muchacha? ¿Qué le voy a decir? ¿Cómo le voy a hacer? Su papá ya pasó en esa experiencia. Y su papá, ¿quién más? Su mamá, te pueden aconsejar. Ellos son las personas ideales para aconsejarles y diciéndoles, ¿sabes qué, hijo o hija? El enamoramiento es esto, es lo otro, es aquello. Piénsalo bien. Lo primero que va a decir tu papá o tu mamá, ¿cuántos años ya tienes, hijo? Pues tengo 15. No, todavía, hijo, no. Escucha ese consejo porque ese consejo es sabio. Tengo 25. Bueno, pues más o menos ya estás. Más o menos. Ya estás en la edad de enamorarse. A los 30 pues también es bueno todavía. Amén. Entonces, jóvenes, la Biblia nos enseña que el fin y en toda relación amorosa debe apuntar al matrimonio como Dios lo establece. Ahora vamos a ver lo que dice la palabra del Señor. Ya vimos que la palabra de Dios nos habla de enamorados, pero menciona a los que se enamoraron y lo hicieron equivocadamente. Ahora, vamos a ver qué dice el Señor, qué dice la palabra del Señor, qué dice nuestro Señor Jesucristo. Busquen en su Biblia Marcos 10, 7. Ahí está el consejo de la palabra para ustedes en esta noche. ¿Qué dice? Por eso dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer. Muy bien. Esas son las reglas del enamoramiento. Joven, jovencita, señorita, joven, cuando usted piensa casarse o enamorarse, es que estás pensando que vas a salir de la casa de tus padres y unirse a tu esposo o a tu esposa. Eso es enamoramiento. Está establecido la palabra del Señor. Vamos a ver lo que dice la palabra también en Efesios 5:31. ¿Alguien lo puede leer, Joshua? Efesios 5:31. Ahora, ¿ya? ¿Cómo dice? Efesios 5:31. Y alguien lea 1 Corintios 7:1. Por esto dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer y los dos serán una sola carne. Ahí está. Lo mismo dice, ya tenemos dos citas bíblicas. Dice 1 Corintios 7:1. ¿Alguien lo tiene, Michi? En cuanto a las cosas Ahí tenemos una verdad. Si no se ha despertado el amor en ti, no lo forces.